Iagom ning banalay Espiritu, manatili asanang parati kay kayongan. At kay kanti mo rin. Pakamalan kong kapatad, kingbit mong kapakumbaban, ganakan talangan ngeni at sisyan ding sa blata mong kakulangan. At aduan tamo king ginuing kalam ng pakalulo at kapatawaran, batang maging karapat dapat magmasusi, karing banal a misteryo. Iyagkas tayo po ngening miyag nanagnaning kapanisyan. Aminan ko, King Diyos, Ama pamakalulo, at kaya kayo kapatad, ing may kasala kong bina, King pamisip, pamangamano, ampon pamanyapat King marok, at King pamagtamad kong gawa King mayap, asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat. Uli nita, ipaniga po ko, kang nuan na Mariyang kapilan mang birhen, karing sablang anghel ang pon banal, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginuta mo. Ing Diyos, sa mayo payang tutu pakaluluan na katamo, at king pangapataw daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alang angga. Amen. Pakaluluan mo kami, Ginoo, pakalulo, Kristo, pakalulo, Ginoo, pakalulo. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. Oy pa may miglalang at talapangabos ning ketawan. Biriyan mong may katawan niyang tao ing kaya kangamano king sepo punana, ning nuan na indong Birhen Maria. King pamakiyagom na, king kaya kaming pangatao, may pagtalaman kesa ng mirakayanan king kaya kang panga Diyos. Uling iya ing mabibiyat magari kambemo, at ning banalay Espiritu metong mo king panga Diyos,
manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang iba't king libro ng Henesis. Mitipon kayo, anak ng Jacob, at tumingid. Pakiramdaman niya Israel at tatayo. Huda, ding kapatad mo, puryanda ka. Ding kasalang mo, king batal, sakalan mula. Ding paripi ng tata mo, ika ing dukwanda. Huda, anak ng leon. Agad kang sasalikot, anako, kay bat mong mindakap. Kalupa ng leon, magdumugya at manabat. O kalong ng leon, sari bengisan. Nino mo ing mangangas lumapit kaya. Ing setro, eya midayu king huda. Ni ing tukod ning upaya, pilatan ding bitis na. Anggang iya datang, ing mangain tulid kanita, asukat dang pamintuan ding bansa. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalita pakibot, magluwid sana ing katuliran, ing laganap akapayapan. Magluwid sana ing katuliran, ing laganap akapayapan. O Diyos, pagkaloob mo ing ari, ing pamanatol mo, at king anak ng lalaki, ning katuliran mo. Baning panibalan, mit mong katuliran, ing balen mo, at ding kalulong memalen mo, king alang pamangabiran. Magluwid sana ing katuliran, ing laganap akapayapan. Ding bundok at ding bundok-bundukan, ikablas na sana king balen mo, ing kapayapan at katuliran. King ganap a katuliran, ipamingwa na la, ringatyo king kakaluluan. Magluwid sana ing katuliran, ing laganap kapayapan. King panauna, magluwid sana ing katuliran, ing laganap a kapayapan, angga king mayalaya ing bulan. Magariya karingingat bangat bang dayat malat, mipabalking ilog, maragul angga karing sepo na ning labuad. Magluwid sana ing katuliran, ing laganap akapayapan. Mipuriya kapilanman ing lagyuna, at magluwidya kabang-kaba antimongaldo. Mipanuanan niya sana kaya ing balang tribo, ding sablang bansa, paligayan de sana ing lagyuna. Magluwid sana ing katuliran, ing laganap akapayapan. Parangalan tayo po ngayon maya pabalita. O kabyasnan ning Diyos tamong kakatas-katasan, amanan tabi king lelangan, kambening upaya ampon lugod. Datang ka, ban ituro mo kaming lumakad, king daklat ning belwan. Ingino manatili yake kayo, At kaya kan timurin, pamamasa king maya pabalita, agbanggang San Mateo.
Ligaya keka o Ginoo. Itiya ing listahan apiyakitan karing pipumpuna ng Yesu Kristo, amenibat king lahi ng David. I David da palipi ng Abraham. I Abraham anak ne i Isaac. I Isaac anak ne i Jacob. I Jacob anak nala Rihuda ampon ding kapatid na. Ihuda ay anak nala kang Tamar di Fares at Zara. I Fares ay anak ni Esrom. I Esrom ay anak ni Aran. I Aran ay anak ni Iaminadab. Iaminadab ay anak ni Naason. I Naason ay anak ni Salmon. I Salmon ay anak ni Ibooz kang Rahab. Ibooz ay anak ni kang Ruth Iobed. Iobed ay anak ni Hese. I Hese ay anak ni ingaring David. I David ay anak ni Solomon king meging asawa ng Urias. I Solomon ay anak ni Roboam. I Roboam ay anak ni Abias. I Abias ay anak ni Asa. I Asa ay anak ni Josaphat. I Josaphat ay anak ni Horam. I Horam ay anak ni Uzzias. I Uzzias ay anak ni Hotam. I Hotam ay anak ni Akaz. I Akaz ay anak ni Ezekias. I Ezekias ay anak ni Manase. I Manase ay anak ni Amon. I Amon ay anak ni Hosias. I Hosias ay anak ni Jeconias sampun ding kayang kapatid. Kanita milyari ing pangadala daring Israelita anting bihag karin Babilonia. Kay bat, naning pangadala daring Israelita anting bihag karin Babilonia, i Jeconias ay anak ni Salasiel. I Salasiel ay anak ni Zorobabel. I Zorobabel ay anak ni Abiyud. I Abiyud ay anak ni Eliakim. I Eliakim ay anak ni Azor. I Azor ay anak ni Sadok. I Sadok ay anak ni Akim. I Akim ay anak ni Eliud. I Eliud ay anak ni Eleazar. I Eleazar ay anak ni Matan. I Matan ay anak ni Jacob. I Jacob yaing tata ng Jose ay asawa ng Maria. At i Maria iya ing ima ng Jesus amayayawos Kristo. Inya gana-gana, labilang apat ding lahi manibat kang Abraham hangga kang David. Labilang apat ding lahi manibat kang David, ang gaking pangadala daring Israelita anting bihag karin Babilonia. At labila muna mangapat, ding lahi manibat king pangadala daring Israelita anting bihag karin Babilonia, ang gaking pangabayit ng Kristo. Pakamalan kong bininyagan ing mayap ng balita ng kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Mayapayabak po kay kaungang sabla. Misan kitna na kuning ka na kong kakaluguran, nga nang mengutang. Among king familyayo ba, mag-family reunion kayo? Nga na pong mengutang. Among kay kayo po ba, king familyayo, mag-family reunion ko po ba? Nga na ning kakaluguran ko. Nga ko pong mekibat kaya, wa, nga ko, wa, dati pin, yearly, mag-family reunion kami, mother side karing simbol. Nga ko.
Kaso manibat inyang mi sunod-sunod larugong sinakit at may nga matering bapa at darako king side da ri imako mitok nang pansamantala adwa ng banwa kanyan na ala kaming family reunion mother side. Nga kung makanyan magkwento kaya. Pero kang tatangko karengarse nga ko kaya karengarse balo mo nung kung magkamali may git na sigurong 10 years ala kaming family reunion pero kang imako king side dari mako yearly. Kaso kay palyarian kami mo halos sunod-sunod lang may nga walabye. Ding kamag-anak may mother side nga ko kaya. Baliw po kay ba't ko pong migkwento kaya nga nang migsalita ka na ako. Niting kakaluguran ko. Among baluyo po nga na. King tuto, ikame nga na. Among baluyo po, king tuto, ikame, king tutue na kepo bisang tumagon family reunion mi. Nga na. Mi patuknang ko at medyo melungkot ko kaniting daramdaman ko kaya. At nga na pang migsalita pa. Among kasi puring kamag-anak mi, balang mag-family reunion kami, mapagmatala po at mababalalawe kay kami. Nga narugong magkwento. Bala mo po kamag-anak king turing da kay kami. Balang mag-family reunion kami, pasik laban la, payabangan la, bala mo po contest. Nga na. Whether we admit it or not, atin tamong makanya nakafamilya o kamag-anak. Ale, neng kahit ang tuturing mo dapat na naaliwa ke ka, neng kahit ila paruguret ang lumaweng mababa at malati ke ka. Nga kung sinabi may nga mano at may usok advice kaniting kakaluguran ko, well, nga ko kaya, ala naman perpektong pamilya. Well, ala naman perpektong pamilya, nga ko kaya. Nung pwede mo ping mamili tamong pamilya tamo, kamag-anak tamo, kadaya tamo, gewa tane, nga ko kaya. Ale, nung pwede mong mamiling kamag-anak, nga ko, kapamilya, dakal kay katamo makisamsaman la, makisuglulula pa, nga ko. At tangu-tangu yan yung kakaluguran ko, tandanan mo, nga ko kaya, ang yang pibalabaligtad ming yato, kapamilya mo din, nga ko. Ang yang pibalabaligtad ming yato, kamag-anak mo din, kadaya mo din. Ang yang nanupanggawan mo, ang yang eda kayo buriden, kailangan mo lang tanggapan din. Nga ko, at tanguya, masaka pa, nga ko. So, kailangan ning tanggapan mo. Bigla kaya nga ganaka po, ngayon mo, ining kapatada pari, ining kayabeng pari, kukwento na kaya kami, ining pengari ng babae. Minuliya po kanu karela. Kay ba't po kanu nga nang imana kaya, sasing-sing ya imana, mo nga na, mani nano ka, nga naniting anak ka pari, ining anak na, mong di ba pa mo, balitan mo na, nano nga balitan, ali, uninan lari ba pa, kaputol na yung imana, mong linipat lang aliwang sekta, taksila, mong na narugo inisip, at inyang panguna ka na pari, ma, nga na po niting kapatid na pari kang imana, ma, pabren mo la riba pa. Pabren mo la nung linipat lang aliwang sekta. Galangan tala nung nukarin la. Nung nukarin de aka kiting karelang kapanwalan. Pabren mo lang gawan tamo ma. Ita mo tala apusan. Tala tutok yan. Nune pangadi tala. Nga na po niting kapatid na pari king pengari ng babae. I just do not know nung abanggit ke po ke kayo. Ing kwento ko, inyang kura paro ko pa kay ni King St. Jude. Baliyo po ba inyang baliyo ko lungkop king seminaryo, king Mother of Good Counsel, seminary, king Mater Bone. Ako po pag maragul ko, iba't ko king kalulong pamilya. Pakakalulo kami, king sexmuan, king sasmuan. Adwala po king pamilya mi, ding arseng makwalta, at arseng pakakalulo, at mapalad ko, kabilang ko karetang arseng pakakalulo. At tatandanan ko po bayo kulungob king seminaryo,
Kasi eda ko agyong papagaral, ding matwa ko, ding pengari ko, king seminaryo. So gewa ng tatang ko, linapit kami, kareting kamag-anak ng atinan. Ko pa, kakalinguan, at iti ang gangeni fresh pa kanako. Inya po nga na kami king balena niting kamag-anak ng tatang, Arcela, Makwaltala. Inya nga na kami king balena niting kamag-anak. Kabang atsu kami karela, makaluklok kami, at kasabi ng tatang ko, ining kamag-anak na, nga na pong sinabi, niting kamag-anak pinsana kaya, sopan kay ba't yaman mayari? Nga na po, dimdam ko ita, kari nga duha kong balugbog, king oras sa ita, ikit dari nga duha kong mata, misasabi la, ikay nga duwang imako, makaduko kami, kay bubulad. So pankero, kay ba't yamang misadsad, ano nga yung mayari, makarine? Nga na, inggewa mi kengatlo itatang ima, ampo ako, meko na kepo. Alaya pong sinaw, okay mo karing pengari ko. Karas may puking bali, kitnan kay tatang po ima. Tang, makandalay ba talaga yung kamag-anak mo? Ngako. At no puking kasanting usok, advice ka na ko ring matwa ko. Nga nang tatang po ima ko kanako, man, tandanan mo, eda ko pe paragul mitatanamwa karing haliwa. Tandanan mo, pe paragul da kayong marespeto, magalang karing haliwang tao. Ngarapureng pengari ko at tatango ko. To cut the long story short, may garal ko seminaryo, may kalub ko king seminaryo, ding mismong kamag-anak ko, nihitsing kong kusing alalang sinaup ka na ako, nung nino paringe ko kadaya, ila puring sinaup ka na ako, panpapagaral king seminaryo. Maordin kong pari, o hining eksena. Maordin kong pari, karin king Santa Lucia Paris, king sex muan. Siyempre po, kay bad ning ordinasyon, nanong gawan, ing bayong ordin apari, human niya gamat. Karakalataw makapilala at yuko king sentro ning sanktuaryo. Kabang pahuma ko gamat kasi maragol ka nung grasya po tang inuma may gamat ing pari. Antime ka nung inuma at grasyang tanggapan mo kingapong gino. Ngara, kapan walang dama. Ita, aba. Makapilala. Totoo ita. Deni pong mitabi kay kami, makapilala mo mumalang gamat. Dening kamag-anak ming lepita ng tatang ko, 10 years or 11 years ago. At chula. At niya nga chuno kingarapan, maong kamag-anak mo kami, bapa mo, dara mo ko. Gananing metong. But at the back of my mind, nating mamyalungan, inyang sabyan na ka na, opo. Hindi nga kamag-anak daw. Nga ko. Magsisti ko, kaya mo pong pamisip ko, ne po. Pero king totoo, pinye ko pa rin po, itanggalang ko, anting respeto ko, huli ngayon naman po aliwa ka na ako, anti ko nung pengari. Kamag-anak. Sa ebanghelyo po natin, ngayong ikalawang araw ng ating nobenaryo, ipinapakita nito sa atin kung paano niyakap ng Diyos ang ating buong pagkatao upang tayo ay kanyang mabago. King miipas siya ebanghelyo kaniting kadwa ng aldoning kay katamong nobenaryo, milalarawan kaniti nung makanano ng kinawul ni nga pong Ginoo, ing kabuwa ning kay katamong pangataw, ban kanita akwa na katamong hayango, akwa na katamong abayo, at lunto tamo ulaga anting tao. The Lord embraced our totality as human persons, both the good and the bad. Karakal alag yung may nga sambit la, may nga banggit king kay katamong pamamasangin Balang kadwa ng aldo, ning nobenaryo king Pasko, wari ka ring pamamasa tamang ebanghelyo, sugradong damdaman tanala ring miyayaliwang lagyo, ding salin lahi, ding pipumpuna na ning Ginoo. Karakala may nga banggit lagyo, king kay katamong ebanghelyo, nung makananula pong karakal, deting lagyong mesambit la, king kay katamong pamamasa, makanyan lamo naman po karakal kanita.
ding problema at eskandalo king lahira, king familyara. Pero nakakapagtaka lang, no? Nakakapagtaka lang po. Bakit kaya mas pinili ng Diyos na isilang siya sa kanila? Balo na naman ito, Diyos siya. Bakit mas pinili ng Diyos na mapabilang siya sa mga problemado at eskandalosong pamilya? Remember, He is a God. He could have chosen the families with less scandals, with less mistakes and sins. Ot pe busta na ito. Ot pe busta na ruguli nga pong gino. Apong ginune man Diyos ye. Ot pe busta na rugong misamot ya karela. Naning sangkan, kalupan na. Ning puntong sinabi ko nandin. Kasi kinawul na ning gino, ing kabuwan tamo, bankan ta akwa nakatamong abayo. Amen? Paalala lang po, hindi po tinitingnan ng Diyos ang mga problema at iskandalo ng tao. Hindi po. At hindi po nagbabase ang Diyos. Hindi po nagbabase lang ang Diyos sa kahinaan, sa kakulangan at kapalpakan ng tao. Hindi rin po. At hindi po ang kasalanan ng mga mag-asawa, kasalanan ng mga magkakapamilya at magkakamag-anak ang kanyang tinitingnan. No. Kundi ang kanyang kinalulugdan ay ang kabutihan ng tao sa kanyang kalooban. Aliwaring problema at eskandaluring lalawanan ng ginuking tao, alipo, nune ing mas matimbang kaya, ing mas maulaga kaya, yapin ing mayap aatsu king tao, aatsu king balang metong kekatamo. Ako po panwalan ko, agyuya pang sagipan ing tao, ang yang misa kabya. Agyuya pang sagipan ning tao, ang yang sakab na king biya narugo. Pwede ya pang isokoro, pwede ya pang sopa ning tao, ang yang migkamali na. Pag nakatanda ng tapo, samutan tangan. Samutan tangan, mayap at marok. But, we have to accept each other's weirdness and flaws. We have to accept each other's queerness, abnormality, and shortcomings. At tsuking pa mananggap yan. At tsuking pa maglalawe yan. Kapilan man may aluguran ing metong nga tao, nung eme pa mo tanggapan nung ninuya at nanuya. Kailanman ay hindi mo pwedeng mahalin ng isang tao kung hindi mo muna kayang tanggapin ito. Tanggapin mo muna siya kung sino't ano siya upang makapagmahal ka. At kung upang pwede mo na siyang mahalin. So my dear friends, this second day of our simbang gabi is inviting all of us, agkatana katamo, niting kadwa ng aldoning kay katamong nobenaryo, to what? To accept each other. Tanggapan ning balang metong kay katamo. Tanggapan ning metong at metong, paulagan ning metong at syempre ing pakamalan at luguran ing balang metong. Hamon mo po, king balang metong kay katamo, kaya beko. Tanong, agyo me bang tanggapan pa si bayo ing mister mo nung migtaksilya keka? Agyo me bang tanggapan ing anak mong buong buo nung puro niya mo bisyo? Kaya mo bang tanggapin muli ang kamag-anak mo na ang tingin sa'yo mababa, ibang tao, walang kwenta? Kaya mo bang tanggapin muli ang kaibigan mo na minsan siniraan ka, sinaktan ka, niloko ka? Nino man po kay katamo ing tatanggap king kakulangan, kay nana at kapalpakanan ning meto nga tao, kaya tuloy-tuloy yung Pasko. Nino man kay katamo, ing makasadya na ing tanggapan, ing kalupa ng tao, king kasumangid na ring kapalpakana, kakulangan na kay nana, misunduya kaya ing Pasko. Metong tamo mo pong familia, at metong tamo mo po penibatan king biyeta. Kaso, nagkataon lang, ang iba sa atin ay may pagkukulang. Kaya't sana sila'y ating
tulungan. Isa lang ang pinanggalingan natin. Isa lang ang pamilya natin. Kaso, nagkataon lang ang iba sa atin kung minsan may pagkukulang. Pakamalan kong kakaluguran, magumpisa tapong pasibayo. Abe-abe tapong manyalese at magremedyo ngening magpasko. Ulitan ko po. Magumpisa tapong pasibayo. Magumpisa kang pasibayo, ikang tao. Abe-abe tamo sanang manareglo, manyamas at magremedyo ngeneng magpasko. Amen? Talakad ka man po. Antimong mga lambot ampon mga inang tao, lalapit talangin rin kay katamong kayaduan na narapanan ng Diyos, at aking pakalulu ampon lugod na, buri na katamong imikabos, at makabalo king katutuan. Ngayongan pong maniga po, Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin may. Ulitan niya po. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ban ding pastultamo, tukyande ing kaburian ning Diyos, at pagdulapanda, ing ikasaplala ring mi panibala king kalingapan da. Lalong-lalo na ring pakakalulu, ampon alang akarapat. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ban antimong meto nga komunidad, akilala tamo ing kaya paning metong at metong. Pakit pa magmasakit karing akakatagpo tamo, at mangawat mamatol, ampon manusga karing magkamali. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Banding malilili king dalan, at manamdaman sakit ning pamagdili-dili, kaligaligan, ampon pamanyakwil, manakit lang kapanayan king pakakalulu ampon lugod ning Diyos. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ban ding masakit, ding malalakwan bale, ampon ding magkakasakit, mipasik nangan lalub, at mipatatagan la, king balura ing kaluguran na la ning Diyos. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ban ding meango na biye, mipatawaran la karing kasalanan da, at mipainawan na la king kapayapan ning banwa, manggaman king alanangga. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ngani po, aduan tamo yung sarili tang kapagnasan. O Diyos sa ibame, papanatilyan me king lugod mo ing balayan na inatbus ng Kristong ke kanganak. Saupan mo ngan sana, ding sablamong anak mi biyebye anting tapat ng galame ning ke kang familia. Itingan po aduan me, king kapamilata ng Kristong Ginome. Amen.
Talakad tapo para king pamaginsenso. Manalangin kayo kapatid, baning kay katamong daon, matanggap ya arapanin Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapane sana ning Ginoo iting daon karinggamat mo, kikapuri ang ni kaligaya ning lagyo na, kikasaplala tamo at ning mabilog ng banal akapulungan. O iba may miglalang, panwanan mo sa nareting ay ning kang Santa Iglesia, at kapamalatan iting Eucharistia, ibayo mo kami king tinapeng ibad banwa. Itingan po adwan me, king kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen. Ing ginuman dabe yake kayo, At kaya kanti mo rin, itas yularing puso yo, makatas na laking Ginoo, pasalamatan daya ing ginu, a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulit ing pasalamatan da kang barati, at numan karino iba Diyos kingalanganggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong Ginume. Pisyag na ring sablang propeta ing kayang panyatang, dahilanen ng indong birhen king kayang sepupunan, kambe nga lang kasimparang lugod. Si Janang Juan at alapaminyag ing kayang panyatang, at pepakilala ne karing tao inyang dinatang ne. Uli ni nge mo nanong lugod na kaya katamo, kitmo nakatamong tula, ngening pagsadyan tayang pagmasusyan, ing misteryo ning kayang pangabayit, kanita, putang datang nedas na nakatamong masigasig makabante at manalangin kabang ding puso tamo maglapo lang kapag mulalan at kapurian. Uli nita, kambering sablang kororing anghel karin banwa, daralit mingke kang ligaya, layon makyabe kami kingalangtok ng dang pamamye kapurian keka at ngamingang pupuri. Tunay kapin banaloy ba kayong panibatan ng sablang kabanalan, ulinita pagparalambume, ing pabanalan mo sa nareting ayin king espiritu mo ban barake kami, malyari lang katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon kusang loob king pamaylas at kamatayan kinwa ning tinape at pepasalamat yakeka. Piraso ne at binyene karinggeng disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikungan at kanan niya. Iti ang kanakong katawan, amidawon para kay kayo.
Makanyan mo naman kay ba't ni nga punan, kinuha ni kalis, pasibayang bepasalamat kay ka, at binyaning kalis karingging disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at talanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao. Banketa, may patawaran na ring kasalanan, dapta niyo iti, bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalbandayanan. Inyang ini gaganakan mi o iba yung kamatayan at pamanyobli ng mebya ng anak mo, darawon miya keka iting tinape ng biye at ing kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepaliyarian mo kaming matampang dalagatarapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming bagamwa mo, kingi kaming ansanang may sulu-sulu, king katawan at dayang Kristo tipuna na kaming anting metong ning banali Espiritu. Ganakan me o iba, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, ban mi ganap yaking lugod. Kambe ng Leo, ingke kaming Papa, i Florentino, ingke kaming Obispo, i Pasiano, ingke kaming Obispo Emerito, i Ricardo Jesus, ingke kaming Kura Paroko at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling miye, at ding sablang meyango na biye. Tanggapan mo sana, king maligaya mong harapan, makaluluan mo kengan. Gawan mo kengan, karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kaya benang Maria, ing Birhen, induning Diyos, kambe ng San Jose, ing kayang malugod at tapat ay esposo, kaya bering wan mong apostol at ding sablang santo, isan Judas Tadeo, ake kaming patulunan, at inupad king malmong kaburian king keka baning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambena at kaya, ibang mayupayang tutukagum ning banala Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanangga. Ngene po, anti mo nga anak nang inampun, ning kay katamong malugod agino, maus tamong ini kaya karinga manong tiro na, kay katama.
Ikabos mo kami o Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon me. Ban king kasaupan ng kekang bakalulo, parati kayong may ikabos king kasalanan at may ligtas king sablang galigaligan. Kabang mane naya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kay kaming talapangabos. Uling kekeng kayarian ating kayupayan, amponing ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Heso Kristo, sinabi mo, karingke kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, no nilawan mo ing kasalpandayanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibiye at magare, manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, manatili sa kapilanman kaya kayo. At kekan timorin. Ipakita po ngeneng may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kay kong ang sabla. Niyo, ingkay katamong malugod a Ginoo Yesu Kristo, niyo yung kordero ng Diyos sa milalako king kasalanan ng yato, nuwan laring mayaos king dulang ng kordero. Ginoo, ek matampang tanggap keko, dapat yagkas miyay nga mano mo, at kumayap na ako.
Manalangin tamo. O Diyos sa ibami, kabang pakanan mo kami king pamanganing biya. Ipagkalumya naman sana kay kaming espiritu mo baking sunlag king kayang sala, panyatang ng Kristong anak mo at kay keng Gino, manggaman king alang angga. Amen. Luklok tamo po saguli para ka rin kapabalwan. For tonight's Mass at 8 p.m. and tomorrow, December 18 at 4:30 morning Mass, our offerers are the Christian Family Movement and Family and Life Ministry and the residents of Cluster Phase 2A. Impong lamak ami offer canned goods. At bukas pong December 18, 8 p.m. Then pong offerors tamo ring honorarias, catechists, crusaders of the Holy Face, and residents of Cluster Phase 2B. Impong karelang i-offer 3-in-1 coffee mix and noodles. Dakal pong salamat. Talakad tapo para king masusing bendisyon. Ingino manatili ake kayo, At kay kanti mo rin. ito kuyo ring buntukyo at manigapu king bendisyon ning Diyos. Paniwalan nyo king misan ning anak ning Diyos di natang yake katamo, panayan yung datang yang pasibayo, manano na sanang ing kayang panyatang, iyatad na ke kayo ing sala ning kabanalan, at itimawa na kayo ning kayang kanwanan. Amen. Ing Diyos gawa na ko sanang matibe king kay kayong kasalpandayanan, matula king kapanayan, at alang kupas king lugod, sukad ning biyeyo. Amen. Masaya tamo ulingin kay katamong talapan at bus di natang yang bibye busal tamo, anting meto nga tao. Potang datang yang pasibayo king ligaya, ablasanan ako sanang biye alang angga. Amen. At bendisyonan ako nga ning Diyos sa mayupayang toto. King lagi ning iba, amponing anak, amponing banalay espiritu. Amen. Ing Santa Misa, midauna, umen ako ngan ngeni, king kapayapan at lugod Kristo. Salamat King Diyos. Maya payabak po kay kayongan.